3 fakta unik di dunia yang mungkin belum kamu tahu. Kamu tahu nggak pada saat bayi jerapah lahir mereka langsung jatuh dari ketinggian sekitar 2 meter. Ini terjadi karena jerapah melahirkan sambil berdiri. Tapi tenang, bayi jerapah sudah siap untuk ini. Begitu jatuh, mereka langsung berusaha berdiri dan berjala. Hebat banget kan? Kamu tahu nggak sih kalau dulu coklat pernah digunakan sebagai mata uang? Di zaman suku Aztec, biji kakao dianggap sangat berharga dan digunakan untuk barter. Jadi, kalau punya banyak coklat, kamu bisa dianggap kaya raya. Selanjutnya yuk kita terbang ke luar angkasa. Di Jupiter dan Saturnus, ilmuwan memperkirakan ada kondisi atmosfer yang bisa membuat karbon berubah menjadi berlian saat turun ke permukaan. Bayangin aja kalau kita bisa ke sana, pasti langsung kaya mendadak.